Aduh, aku nggak punya temen nih. Aku mau ngitar HP dulu ke rumah. Gak. Jalan. Angin kenceng banget hari ini, guys. Aduh, kayaknya hari ini mau hujan nih. Aduh, hari ini kok gerimis nih. Aku tidur di situ dulu Cari. Aduh, kok aduh, gerimis. Aku nggak bawa payung lagi. Gimana ya? Aduh, kayaknya ada orang nih. Aku harus butuh bantuan. Ini payungnya buat kamu, aku kasihan. Iya, makasih. Aduh, Desti, terima kasih ya. Aku udah nggak kehujanan lagi gara-gara kamu. Iya, sama-sama orang. Ayo kita pergi dulu ke situ. Ayo. Mau pergi, Des. Hayu. Aku mau minum dulu ya, Desti. Ya, orang. Enak. Aku mau ngeliat ke sana dulu ada laut. Oh, beneran ada laut. Tapi lautnya kecil. Kenapa ya itu? Coba sabarin. Ye, kamu kenapa nangis? Abang punya kolam besar. Habis. Gak apa-apa gak punya kolam besar. Ayo kita cari kolam besarnya. Ayo. Kita nyari kolam besarnya di situ yuk. Hayu. Kok nggak ada airnya? Oh iya, kok ini kayak gini ya? Aduh, gawat nih, nanti Aurel nangis lagi. Ayo kita ke situ. Ayo. Gak. Kita istirahat dulu yuk, duduk meja. Ayo. Ya. Ada apa ini ya? Iya, ini ada apa ya? Kita buka yuk. Ayo, aku bisa loh bukanya. Hah? Apa ini? Apaan ini, guys? Oh, Wah. ini. Wah, ini lain. Tidak bisa dikeluarkan. Bye-bye. Kalian suka gak sama videonya? Nanti kita bikin film acara tuyul. Aduh, serem gak ya? Bye-bye. Aku jadi Dora. Bye-bye. Dija dulu. Dadah. Bye-bye. Nanti kita syuting tuyul. Takut gak ya kalian? Bye-bye.